Buenos días, mi nombre es Ismael Pod Méndez. En el video de hoy vamos a trabajar con lo que son sinónimos en SQL Server. Primero que nada, ¿qué son los sinónimos? Un sinónimo, pues, es un nombre alternativo para los objetos, como lo que son tablas, vistas, secuencias, procedimientos almacenados y otros objetos de la base de datos. En SQL Server, los sinónimos se utilizan frecuentemente para referirse a objetos de otros esquemas. En este caso, un sinónimo es un objeto que sirve, en este caso, propo- en este caso, proporciona un nombre alternativo para otro objeto, denominado objeto base, que puede existir en un servidor local o remoto. Con los sinónimos podemos realizar diferentes acciones, como lo son actualizar, eliminar, insertar y la opción de seleccionar que nos muestra la información de las bases de datos. A continuación vamos a ver cómo se crea y cómo utilizamos los sinónimos en SQL Server. Bueno, pues para empezar tenemos que abrir nuestro de Management Studio y en este caso voy a trabajar con la base de datos Cancionero. Yo creé anteriormente la base de datos Cancionero 2 porque pues fue la que utilicé para crear un respaldo, un backup. Entonces utilicé ese mismo backup para crear la misma base de datos, pero en este caso la llamé Cancionero 2 para que obtengan los mismos datos y podamos trabajar con ambas. En este caso, pues vamos a utilizar la base de datos, bueno, las dos, Cancionero 1 y Cancionero 2. ¿Qué es lo primero que vamos a hacer? Pues primero, bueno, lo primero que voy a hacer es mostrar la base de datos la tabla que vamos a utilizar de la base de datos. En este caso va a ser la tabla de canciones. Acá tengo el set from canciones. Lo ejecutamos. En este caso estamos utilizando la base de datos Cancionero. La base de datos, la tabla de canciones de la base de datos Cancionero tiene como columnas la clave canciones, clave idiomas, clave discos, nombre y duración. En este caso, vamos a crear sinónimos en la base de datos Cancionero. En este caso, utilizaremos esta que tengo aquí. Si no se ve, voy a subirle un poco de tamaño. En este caso es Create Synonym. En este caso voy a crear canciones uno de la base de Cancionero, la tabla Cancionero de la base de datos canciones. En este caso vamos a crear canciones 2 de la base de Cancionero 2 de la base de la tabla canciones. En este caso vamos a crear el sinónimo canciones uno para la base de datos Cancionero en la tabla canciones. Y vamos a crear canciones 2 para vincular la Cancionero 2 de la tabla canciones, que pues, como dije anteriormente, ambas tienen la misma información, ya que es del mismo respaldo. En este caso la creamos, pero estos sinónimos solo se guardan en la base de datos que estamos usando. En este caso es de Cancionero. Si queremos utilizar estos sinónimos en usando la base de datos Cancionero 2, no nos va a funcionar porque esa base de datos aún no tiene sinónimos. En este caso, primero vamos a utilizarlo en la base de datos Cancionero. Lo ejecutamos y los comandos se han completado correctamente. Ahora, vamos a seleccionar, en este caso le ponemos Select Top 5 porque queremos que nos seleccione las primeras 5 canciones. En este caso vamos a llevar lo que son las claves de canciones, el ID, en el caso vamos a llamar el nombre, que lo vamos a llamar como canción, la duración, y en este caso estoy agregando una tabla extra que es como si fuese temporal, porque en realidad no se inserta. En este caso para que nos muestre de qué tabla es, en este caso tabla uno y acá tabla 2. Si ejecutamos este comando, nos muestra los primeros 5. En este caso aquí colocamos que la duración sea mayor o igual a 300. Como pueden ver, todas las duraciones aquí van muy adelante del 300. En este caso nos muestra los primeros 5, que son El Rey de Morelos, Expediente Caro Quintero, El virus no muere, El padre de Santrax y Velas. En este caso, si ejecutamos este comando utilizando el segundo sinónimo que es canciones 2, nos mostrará lo que es la misma información porque son los mismos datos que estamos jalando. Podemos unir los dos datos, que en este caso igual estamos llamando a la tabla de la que es procedencia.
En este caso, si lo ejecutamos con la opción unión, une las dos consultas. Y en este caso aquí nos muestra pues los primeros 5 que llamamos de ambos. En este caso acá nos lo muestra tabla uno los primeros 5, y tabla 2 los primeros 5, que vienen siendo los mismos. El Rey de Morelos, el cliente es Caro Quintero. Vienen siendo los mismos datos, ya que son la misma base de datos, pero con diferentes nombres. Ahora vamos a intentar hacerlo con Cancionero 2. Ejecutamos, como se puede ver, ya estamos usando Cancionero 2. Si lo seleccionamos, lo ejecutamos, nos manda error porque el objeto Canciones 1 no existe en Cancionero 2. Como pueden ver aquí, si vamos a la base de datos Cancionero, a sinónimos y lo actualizamos, nos muestra los dos sinónimos que ya hicimos, que son Canciones 1 y Canciones 2. Pero si vamos a Cancionero 2, a la tabla de sinónimos y la actualizamos, no tenemos sinónimos porque no las hemos creado. En este caso, ya tenemos, ya estamos usando Cancionero 2, ejecutamos los mismos comandos, se han completado correctamente. Si volvemos a actualizar la tabla de la carpeta de sinónimos, nos mostrará los sinónimos que ya hemos creado. Y ya, si ejecutamos los mismos comandos, nos muestra lo que son los mismos objetos que estamos mandando a llamar, las mismas columnas y los mismos datos. Si seleccionamos el otro, igualmente nos muestra los mismos datos. Porque si eliminamos los sinónimos, como ya mostré, no se puede, pero en ese caso, si no tuviésemos los sinónimos, tendríamos que colocar para hacer la consulta con, así, con todo este comando largo, que es cancionero2.bd, digo, dbo.canciones, y pues ya borramos los comandos, lo ejecutamos y nos lo muestra. Y como mostré anteriormente, usando el sinónimo, nos manda error porque no lo hemos creado. Y ya con los sinónimos creados, ya no tenemos que colocar todo este texto, sino solo colocar canciones 2 y listo. O el nombre del sinónimo que hayamos creado y ya nos lo muestra. Ahora vamos a insertar este de datos, en este caso utilizando los sinónimos. Vamos a hacer una insertar utilizando el sinónimo 1 que es en la base de datos de Cancionero 1. Digo, Cancionero 2 porque estamos usando la base de datos Cancionero 2. En este caso, los valores son, déjenme recordar, era la clave de canciones, la clave de idiomas, el disco, el nombre de la canción y la duración de la canción. En este caso lo insertamos. En este caso solo tenemos una fila afectada porque solo se hizo una inserción. En este caso vamos a colocar que la duración sea igual a 252. En este caso vamos a quitar el top 5 para que nos muestre todas las canciones con esa duración. Ejecutamos. Acá se encuentra nuestra canción, bueno, nuestra inserción. El ID es 9089. La canción Part of Me. En este caso la duración que colocamos fue 202 y la tabla de la que proviene. En este caso, si lo hacemos utilizando intentamos hacer la consulta utilizando el sinónimo de canciones 2, no nos aparece porque lo hicimos utilizando lo que es el sinónimo de canciones 1. Ya si lo colocamos con canciones 2 y la insertamos, se realizó correctamente, lo ejecutamos y acá abajo aparece otra vez. En este caso, si utilizamos cancionero 1, perdón, solo cancionero, me acordé que no tiene 1, lo ejecutamos y hacemos la selección, ya viene realizada. Igual pasa con canciones 2, que realiza. Y esto es todo por el video de hoy.
Muchas gracias por la atención prestada.